Colors name. Green color. Dark green color. Black color. Blue color. Pink color. Orange color. Purple color. Brown color. Red color. Yellow color. Now we will start small alphabet from A to Z. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z। उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। थैंक